Shwmae sydd â chi, dy gobeithio ac yn ansaf ac yn iawn. Diolch yn fawr am eich ymuno â mi yn yr ail fideo yn y cyfres lle dwi'n adeiladu yr wefan datblygu.com sydd yn amcanu i gynnig y dudalen o luniau gyda'r ei enwau ac gyda ei thermau yn yr iaith ar gyfer y dwythgwyr. Mae'r hyn wefan datblygu.com sydd yn wefan go iawn ar y rhyngwyd a thrafod dwi'n yn adeiladu y wefan hwn trwy'r fideoedd yn y cyfres hwn. Dwi'n yn croeso bob un ohonoch chi i ymweled â'r wefan ar y rhyngwyd. Nawr te, i cario ymlaen oddi wrth yr fideo olaf, yn y ffenestr ar yr isod sydd yn arddangos y cymwysiad o'r pregell sydd yr pregell gwreddyn ar gyfer y wefan ac mae'r amgylchiad datblygiad wedi ei sefydlwyd ar fy nghyfrifiadur leol drwy'r gweinydd Apache ac mae'r terygaeth ar gyfer yr amgylchiad hon yn galw dev.gerfa.com ac yn y poriwr ar y uchod mae'r dudalen yn arddangos yr allbaniad o'r ffeil index.php sef yr un fan yma ac wedyn ar y ffenestr ar y de mae'r hwn y cymwysiad o'r ffeil index.php. Hyd yn ar mae'n unig ffeil PHP syml gyda'r ysgyrbwd o'r cod HTML ac yn y canol o'r cod HTML mae'r adran PHP sydd yn adroddiadu trwy'r is-pregellau dan yr prif pregell ar y gwreddyn ac os mae'n dod o hyd o unrhyw ffeil mynegau sef unrhyw index.php neu index.html mae'n osod yr clipper i mewn i'r dillad ac wedyn ar gyfer yr allbaniad o'r ffwythiad mae'n allbynnu yr dillad i mewn i'r ambiwolyn dillad ac wedyn mae'r cod yn dolenni trwy'r dillad hwn ac wedyn mae'n allbynnu yr llwybrau fel hyn ar y poriwr. Ond cyn mynd am bellach ar gyfer prosiect o faint fel hyn, mae'n pwysig i fod yn dreffus hawyd yn y gwaith fod mae'n yn unig fy hun sydd yn gweithio ar y prosiect hwn, mae'n dal yn pwysig i mi i dreffushau beth dwi'n yn wneud yn y prosiect yma. Ar gyfer hyn, dwi'n wedi datblygu meddalwedd i dreffushau gwaith ar gyfer prosiect codio ac dwi'n wedi uwchlwytho y meddalwedd hon i'r wefan sourceforge.net ac mae'r feddalwedd yn galw docproj. I sefydlu yr meddalwedd hon ar gyfer y prosiect gerfa.com yma, dwi'n yn unig angen i llawrithio yr ffeil docproj.php ac yn ei rhedeg yn y pregell rhededig. Ac felly dwi'n mynd i wneud hyn yn ar. A dyna ni, mae'n dechrau i lawrithio yr ffeil zip yn ar ac yn ystod o eiliadau mae'n wedi cwblhau yr holl lawrwythiad. Felly os dwi'n yn clicio ar yr ffeil ac wedyn i copio ac wedyn i pastio i mewn i'r pregell rhededig sef y pregell fan yma yn yr gwahanod o slais Cymraeg o slais gerfa fel hyn. Ac wedyn i rhedeg y feddalwedd hon, dwi'n angen yn unig i galw ar yr meddalwedd PHP ac wedyn ar y llinell gorchymyn, mae'n angen i mewnbynnu PHP gwaglau ac wedyn yr enw o'r ffeil sef docproj wedyn fi dim 1 egg.php ac wedyn yr
diwylliadau ac yn edrych ar y canllaw ar y ochr chwith, dwi ddim yn eisiau i newid yr diwylliadau ar gyfer y bygellau gyda'r diwylliad namin F, achos dwi ddim yn eisiau yr meddalwedd i dod o hyd o unrhyw plegell arall yn ytrach na'r plegell rhededig, ac wedyn ar gyfer yr diwylliad nesaf, sef namin S, dwi ddim yn eisiau i dogfennedu unrhyw ongdodiad arall o'r fath fel, felly dwi'n mynd i hepgor yr diwylliad hwn, yr namin S, ac wedyn fi'n angen i dewis trydydd diwylliad, sef namin VT, achos dwi'n eisiau yr fersiwn i fod ar yr gyntaf dudalen gyfer y dogfenniaethiad, ac wedyn fi'n angen i achub yr diwylliadau hefyd. Felly dwi'n angen i dewis yr pedwerydd diwylliad, sef namin SO, i achub y diwylliadau, ac wedyn dwi ddim yn eisiau pumed opsiwn i creu ffeil newydd, ac wedyn ar gyfer yr diwylliad namin col, fi'n eisiau i defnyddio trefniant lliw ar gyfer dogfenniaethiad yn y lliw gwerth tywyll, fel hyn. Ac wedyn, fi'n gallu pwyso ar y botwm dodiad i rhedeg meddalwedd hon. Felly, mae'n wedi darganfod yr cod tarddiad index.php, ac mae'n wedi creu yr plegell newydd ar gyfer y dogfenniaethiadau, sef yr plegell docproj, ac mae'n hefyd wedi creu ffeiliau newydd ar gyfer y dogfenniaethiadau, sef versions docproj.txt ac hefyd readme.docproj.txt. A dyma'r ffeiliau wedi ei crewyd gyda'r meddalwedd, ac dyna'r plegell newydd gyda'r dogfenniaethiadau, ac os dwi'n yn clicio ar yr index.html, mae'r hyn yn arddangos yr data neu gwybodaeth amwell ar gyfer y prosiect yma, ac fi'n angen i llenwi y gwybodaeth trwy'r golygu y ffeiliau perthnasol. Enghraifft, yn gyntaf ar gyfer yr enw o'r prosiect, fi'n angen i clicio ar readme.docproj.txt, ac wedyn fi'n angen i lenwi i mewn yr enw o'r cymwysiad, sef gerfa.com, fel hyn, ac os dwi'n yn ail-rhedeg y gorchymyn, fel hyn, ac wedyn os dwi'n yn adnewyddu y tudalen, mae'r enw o'r cymwysiad nawr yn arddangos ar yr peniad o'r tudalen dogfenniaethiad. Mae'r feddalwedd hon, docproj, yn edrych yn cymhleth i defnyddio, ond fel sgiliau eraill yn y byd o codio neu datblygu meddalwedd, mae'n unig mater o darllen y dogfennaeth, ond i dweud y gwir, os ydy fy hunain yn unig yn codio yn y prosiect yma, fel sydd yn gallu dangos y llestr o jobinau sydd yn angen i wneud, ac wedyn y llestr o jobinau sydd wedi ei cwblhawyd, yn unig i cadw yr olrhain o'r bethau sydd angen i gwblhau yn y prosiect yma. Dwi ddim yn angen y cymhlethdr o'r fath o meddalwedd hon, ond wedi dysgu neu darllen sut i defnyddio y feddalwedd hon. Mae'n digon syml i defnyddio, ac dwi'n hoffi yr amgylchiad o'r defnyddio yr tudalen wefan i dangos y gwybodaeth ac hefyd y statws o'r prosiect yn y ffyrdd sydd mor hawdd i darllen os ydych chi'n yn carfan o datblygwyr sydd
yn cydweithio yn prosiect sydd yn ychydig yn fawr, mae'r rhyw meddalwedd fel hon yn defnyddiol i gyfrannu y gwybodaeth sydd yn hollbwysig yn y prosiect lle mae pobl eraill yn gweithio neu cydweithio yno fe. Ond os ydych chi'n yr unig person ar y prosiect, i ddweud y gwir, mae'r feddalwedd fel Notepad neu Wordpad yn ddigonol ar gyfer yr un person. Y beth sydd hollbwysig yw i dod o hyd o ryw fodd i cadw yr orlaen a'r bethau sydd angen i wneud yn y prosiect. I gadw y gwaith yn effeithlon ac hefyd y prosiect yn brydlon. Ond digon o siarad ar gyfer nawr. I adeiladu y gwefan, mae angen i mi yn gyntaf i cynllunio y bethau sydd angen i cwblhau ar gyfer hyn. Ac felly, ar gyfer hyn, dwi'n angen i cadw rhyw fath o newidlog ac hefyd y cynllun ar gyfer y prosiect, ac mae'r hyn yn ei cynnwys yn y meddalwedd docproj yn y ffel versions.docproj.txt, ac os dwi'n yn agor y ffel yma, ar y foment, mae'r ffel yn unig yn cynnwys yr enghreifftiau o sut i nodiadu neu mewnbynnu yr gwybodaeth ar gyfer y cynllun ar gyfer y prosiect. Fel dach chi'n gweld, yn yr enghraifft hwn, maen nhw wedi gwahanu y prosiect i mewn i cyfnodau gwahanol. Mae gyda ni y cyfnodau gyffredinol ar gyfer y prosiect i datblygu meddalwedd. Yn gyntaf, mae gyda ni yr cyfnod pre-alpha, sef y cyfnod lle mae'r cynllunwyr yn cynllun y syniad ar gyfer y prosiect, ac wedyn mae'r cyfnod alpha, lle mae'r cynllunwyr ac hefyd y datblygwr yn dechrau i raglennu neu codio y syniad, ac wedyn mae'r cyfnod pre-beta, ac wedyn mae'r cyfnod beta, lle mae'r datblygwr yn codio y fersiwn sydd bron yn parod i mynd yn fyw gyda'r defnyddwyr, ac wedyn mae'r lawnsiad o'r cymwysiad, lle mae'r wefan neu app neu feddalwedd yn mynd yn fyw ac yn ei defnyddio am y gyntaf tro gyda'r defnyddwyr. Ond ar gyfer ein wefan ni ar y foment, rydyn ni'n dal yn y cyfnod pre-alpha. Felly, mae'n defnyddiol i cadw yr holl enghraifft neu templed hwn fel cyfeiriadaeth ar gyfer dyfodol, ond ar gyfer nawr, os ydyn ni'n mynd i'r gwelod o'r ffail, mae'n angen i ni i rhestru yr pethau sydd angen i cwblhau i adeiladu yr wefan hon oddi wrth y pwynt lle ydyn ni'n yn sefyll yn bresennol. Ar gyfer hyn, mae'n defnyddiol i torri i lawr yr cydrannau o'r prosiect ac hefyd yr amrywiaeth o gorchwiliau sydd angen i cwblhau i adeiladu pob rhanbarth o'r prosiect neu'r wefan. Yn gyntaf, er enghraifft, mae angen i casglu lluniau ar gyfer pob fath o categori, er enghraifft fel y ffrithau neu yr anifeiliaid neu y blodau ac ati. Mae eisoes gyda ni yr lluniau ar gyfer yr adar cligiaid. Hefyd mae eisoes gyda mi yr lluniau ar gyfer y ffrithau, ond mae angen i mi i alffurfio y lluniau ar gyfer y wefan. Felly dwi'n mynd i fewnbynnu ar gyfer y gyntaf ddodiad yn y rhestr o bethau i wneud. Yn gyntaf, angen i alffurfio lluniau o ffrithau, ac yn ôl, mae'n angen i codio y prif ffeil index.php ar yr gwreddyn
i ymdrin a phob math o erfynau ar gyfer pob math o ymweliad. Beth mae'r hyn yn golygu yw, dwi ddim yn eisiau yn pob un plegell i cadw rhyw fath o cod ar gyfer y lluniau yn y plegell hynny. Yn ytrach, dwi'n eisiau i cadw yr holl codtaddiad yn yr un ffeil, sef y ffeil ar y gwreddyn o'r wefan, sef yr index.php. Ac dwi'n eisiau i ymdrin a pob un erbyn ar gyfer yr ymweliad. Felly, os mae'r ymweliwr i'r wefan yn eisiau i gweld y tudalen ar gyfer yr adar, mae'r cod i ymdrin gyda'r lluniau ar gyfer yr adar yn yr un ffeil, fel y cod i ymdrin ag erfynau ar gyfer yr tudalen ar gyfer ffrithau neu'r mamaliaid neu beth bynnag. Os allwn ni'n gallu cadw yr holl cod yn yr un ffeil, mae'n hyn yn gwneud y gorchwil o codio yn fwy haws. Ac wedyn, fi'n angen gorchwil arall, sef mae angen i creu cysylltiadau i'r is-plegellau oddi wrth yr prif plegell ar y brig. Ac dwi'n meddwl mae'r hyn y gorchwil sydd y mwyaf pwysig, ac dwi'n mynd i gosod fe ar y brig o'r rhestra. Felly dwi'n mynd i achub y ffeil, ac wedyn rhedeg yr meddalwedd docproj, fel hyn, ac wedyn dwi'n mynd i adnewyddu yr tudalen ar gyfer y cynllun y prosiect, fan yma. A dyna ni, mae'r gorchwiliau sydd angen i wneud wedi ei rhestru dan y statws cyfredol. Yn gyntaf, mae angen i greu y gysylltiadau i'r is-plegellau oddi wrth y prif plegell ar y brig. Yn ail, mae angen i alffurfio lluniau y ffrithau, ac yn trydydd, mae angen i codio y prif ffeil index.php ar y gwreddyn i ymdrin pob math o erfynau ar gyfer pob math o ymweliad. Ac dwi'n gallu tacluso yr dangosiad o'r tudalen trwy'r sywebu mas y llinellau eraill, sydd yn unig yn gweithio fel enghreifftiau o'r nodiadaeth i defnyddio y nodiadaeth yn yr meddalwedd hon i dangos y gwybodaeth yn ffordd sydd yn hawdd i darllen ac i ddeall. Felly, i sywebu allan yr llinellau eraill, fi'n mynd yn unig i osod y cysylltnod ar y blaen o bob tudalen, sydd dwi'n ddim yn angen. Ac wedi achub y ffeil, dwi'n mynd i alrhedig y feddalwedd, fel hyn, ac wedyn adnewyddu y tudalen, a dyna ni. Ac wedyn, ar gyfer y cyntaf gorchwil, dwi'n gallu newid y statws oddi wrth i wneud i cyfredol, fel hyn, ac wedyn achub y ffeil, alrhedeg y meddalwedd, adnewyddu y tudalen, a dyna ni, mae'r gad cyfredol nawr yn dangos ar gyfer y gorchwil hwn, ac wedyn rydyn ni'n gallu dechrau ar y gorchwil hwn yn y fideo nesaf. A dyna ni i gyd ar gyfer nawr. Diolch yn fawr am eich gwylio am y fideo hwn.
Dwi'n gobeithio ydych chi'n wedi ei darganfod yn defnyddiol ac yn ei mwynhau. Tan y tro nesaf, cadw saff ac yn iach, a hwyl.